forward to this. Shabbat Shalom, everyone, and our apologies for all of these technical things. They're really outside of our knowledge and power. We're just trying to deal with them as they come. So let's start with some singing. Yedid Nefesh, page 20 in your books. ידי נפש אף הרחמה לשוכב דך אל רצונך ירוץ עבדך כמו היה ישתחווה אל מול ענווך תרב לו ידידותיך מנוף צוף וכל טעם אילי נדי זיו העולם נפשי חולת אהבתך ענה אל נרדפה נעלה ואהבות לנו עם זיווך אז תתחזק ותתרפא והייתה לה שמחת עולם היי ניי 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 Nay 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 ותגמונה רחמך וחוסנה על בינה ובך כי זה כמה נכספתי לראות בתפארת עוזך מדע ליבי חוסנה ואל תתעלם ניי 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 הגלנה ופרוס חביבי עלי את סוכת שלא מחת העיר ארץ מכבודך נגילה ונשמחה בך מהר אהוב כי במועד וכוננו כימי עולם ניי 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 Lechuneranena, page 22. You can put your hands together. I don't see everyone putting their hands together. I really enjoy it. Okay, I hope you have your siddur. Here we go. תודה בזמירות נביאה לו
Adonai, O Melech Gadol, Al Kol Elohim, Ki El Gadol Adonai, O Melech Gadol, Al Kol Elohim, Ki El Gadol Adonai, O Melech Gadol, Al Kol Elohim, Ki El Gadol Adonai, O Melech Gadol, Al Kol Elohim. Lechu neranenanda Adonai, Naria letzu vishenu. Lechu neranenanda Adonai, Naria letzu vishenu. Dekadma fana betoda bizmirot narialo. Dekadma fana betoda bizmirot narialo. Dekadma fana betoda bizmirot narialo. אשר בידו מקרא את תעפות המילואה של מועצת נביאש. כי הוא אלוהינו ואנחנו אמריתו וצאן ידו היום בכל עוד השמו. 40 שנה כובדור ואמרמתו אלה בפיהם והם לא ידעו דרכי אשר נשבעתי ויפי אם יבוא אל מנוחתי שירו לאדוני שיר חדש. שירו לאדוני כל הארץ, שירו לאדוני כל הארץ. הבו לאדוני משפחות אבים, הבו לאדוני כבוד, הבו לאדוני. אמרו בגויים אדוני מלאכתי קמתי ועל תימות ידי נמים במישרים ישמחו השמיים ותגל הארץ ירם הים ומלואו יעלו שדי וכל אשר בו אז ירננו כל הצייה לפני אדוני כי בא לשפוט הארץ ישפוט תבל בצדק ועמים באמונתו אדוני מלך תגל הארץ. יבושו כל עובדי פסל המתהללים ידי ומשתחו לכל אלוהים שבתי סנקציון אדוני. We have a little Greek tune here for you for Or Zarua. It goes like this. אוהבי אדוני ישימו לשומר נפשות חסידה מיד רשעים יצילם מיד רשעים יצילם אור זרוע לצדיק ולשלב שמחה אור זרוע לצדיק ולשלב שמחה אור זרוע לצדיק ולשלב שמחה אור זרוע לצדיק
צדיקים באדוני והודו לזכר קודשו. מזמור שיר אדוני שיר חדש. זמרו לאדוני בכינור, בכינור, בכל זמרה, בחצוצות וקול שופר. הריעו לפני אדון המלך אדוני, עיר המים ומלוא תבל ויושבי בה. נהרות ימחאו כף יחד הרים ירננו לפני אדוני כי בא לשפוט הארץ, ישפוט תבל בצדק ועמים במישרים. אדוני מלך ירגזו עמים, יושב קרובים תלמוד הארץ, אדוני בציון גדול ועמך ועמים. משפט וצדקה ביעקב אתה עשית, רוממו אדוני אלוהינו, ישלח לאדום רגליו קדוש משה ואהרון בכהניו ושמואל בקוראי שמו, קוראים אל אדוני והוא יענה. בעמוד ענן ידבר עליהם, שמרו עדותיו וחוק נתן לעמו. אדוני אלוהינו אתה ניתם, אל נושא היית להם ונותן נושאם. על עלילות רוממו אדוני אלוהינו, והשתחוו להר קודשו כי קדוש אדוני אלוהינו. page 32, מזמור לדוד. מזמור לדוד. עבור אדוני בנרים, עבור אדוני כבוד ועוז. עבור אדוני כבוד שמו ישתחוו לאדוני בהדרת קודש כל אדוני. הנמיים ולכבוד יבים אדוני. המים רבים כל אדוני. אדוני יכיל מדבר, יכיל אדוני מדבר קדש. כל אדוני יחולל איילון ויחסור יערות וחלום כולו אומר כבוד. אדוני למבול ישבה ישב אדוני מלך לעולם. אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. איי ניי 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 ניי
לך דודי. Sing along, page 36. לך דודי, לקראת קלה פני שבת נקבלה. לך דודי, לקראת קלה פני שבת נקבלה. שלום וזכור בדיבור אחד השמיענו אל המיוחד אדוני אחד ושמו אחד לשמו תפארת ולתחילה. לך דודי לקראת קלה פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת קלה פני שבת נקבלה. לקראת שבת לכו פניך כי אם מקור הברכה מראש מקדם נעשוך סוף מעשה במחשבה תחילה. לך דודי לקראת קלה פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת קלה פני שבת נקבלה. מקדש מלך עם מלוכת ומצעי מתוך אף רב לך שבט במקבח והוא יחמול עלייך חמלה. לך דודי לקראת קלה פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת קלה פני שבת נקבלה. התנערי מעפר קומי לבשי בגדי תפארתך מי על יד בן ישי בית הלך מקרבה אל נפשי גאלה. לך דודי לקראת קלה פני שבת נקבלה. One more. לך דודי לקראת קלה פני שבת נקבלה. התעוררי התעוררי מצאי קומי אורי אורי שידבר כבוד אדוני עלייך נגלה. Sing along. לך דודי. How many of you there? לקראת קלה פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת קלה פני שבת נקבלה. Ruben, take us on a cruise. Come on. לך דודי לקראת קלה פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת קלה פני שבת נקבלה. לא תבושי ולא תקרבי מה תשתוכחי ומה תהבי בך יחסו עניי עמי ונבנתה עיר אל תילה. לך דודי לקראת קלה פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת קלה פני שבת נקבלה. והיו לי משיסה שעושה
יסיס עלייך אלוהי, כמשוש חתן על כלה, לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה, לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה, ימין ושמאל תפרוצי, את אדוני תריצי, ידיש בין פרצי, ונשמחה ונגילה, לך דודי לקראת כלה, פני שבת תקבלה, לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. אוי ושלום עטרת בעלה, גם בשמחה ובצהלה, תוך אמונם סגולה, בואי חלה, בואי חלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה, לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. Once again, לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה, לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. Rabbi Grover, we invite you to say a few words. Thanks, Tibi. Did I miss the beginning when you did a Ukrainian piece? No, we haven't done it because of time constraints, but we're going to do it in the end. Okay, all right. I'm asking because I was told that there would be some. It's not entirely Ukrainian. It's a Jewish Hasidic Ukrainian song. Let's put it. Okay, no, I'm asking because I heard that there was going to be some effort this Kabalat Shabbat to connect us a little bit to the struggling Jewish community right now in the Ukraine, and I tailored my Dvar Torah a little bit to relate to that, since I know it's on everybody's mind. I also think it's wonderful to have so many people with us. We should send out that emergency email every week. Good job, Rabbi Sachs. From trouble can come good things. So welcome to those of you, there are 40 with us now. To those who don't usually come on Friday night, it's wonderful to have you. This is our second to last Kabalat Shabbat on Zoom, and we hope after Purim to go back to Kabalat Shabbat in person back in the sanctuary. Well, with all the difficulties of the past couple of years, I think that the events going on in Eastern Europe right now remind us of what is really important. And I just want to give everyone a message of responsibility that we have to the Jewish community right now in Ukraine that is literally fleeing for their lives. The past few days of the war, it appears, have been particularly difficult for civilians as the Russian army turns from military targets towards the local population. It's just atrocious what is going on there. And there is a large Jewish community in Ukraine, and they really are fleeing for their lives, since many of the shelling has been targeted also at major cities where there are Jewish communities, large Jewish communities. Back a few weeks ago, we read in Parshat Vayigash, that's the Parsha where Joseph reveals himself to his brothers. We read that it was something in particular
that causes Joseph to reveal himself. Remember, he's in disguise. He's pretending to be unknown to his brothers when even though he recognizes them. But when he reveals himself, the Torah says, Ki avdecha arev et hanar. I revealed myself because avdecha, my servants, arev, protected the boy, hanar. The boy that he's referring to is Benjamin. If you remember the sequence of the story, Joseph says he's going to keep Benjamin as a prisoner. And the brothers promised their father that they would return with Benjamin healthy and well. So they do everything possible, including offering themselves up in Benjamin's place. And it was that act of responsibility, of standing up, of protecting your younger sibling that caused Joseph to finally say that he couldn't hold it in anymore. He had to reveal who he really was. That word arev, avdecha arev, you showed that you could be responsible. Or sometimes it's translated in the Bible as you showed yourself to be guarantors for your brother. It's a very important verb, and it manifests prominently in the Talmud in a famous saying, Kol Yisrael arevim ze bazeh. All Jews are guarantors for one another. That's found in Tractate Shabbat. The same word, just like the 11 brothers showed themselves to be guarantors for Benjamin, so do we have to be guarantors for every Jew everywhere. But that's not the only translation of the word arev. Some of you might know the prayer, V'ha'arevna Hashem Elokeinu et divrei Toratecha ubefinu. Ha'arevna, O God, make sweet the words of your Torah. Arev can mean sweet. It actually has that connotation also in the Song of Psalms. Solomon uses that word. Hare dvarai arev, your words are sweet to me. So the Talmud might also be saying, not only must Jews be guarantors for one another, Jews have to be sweet towards one another. Jews have to always act with love and respect and go the extra mile to do a mitzvah for your brother, your sister in need. And the final meaning of arev, well known to rabbis. If you study in rabbinical school, there's a whole unit that you study called ta'arovet. It's from the same word, ta'arovet. Ta'arovet means mixtures. It's a whole area of Jewish law where you have to decide, well, if there's too much treif, then it makes it not kosher anymore. But if there's not enough treif, then it could still be kosher. Mixtures of milk and meat and forbidden and permissible. Arev not only means being responsible, not only means being obligated, not only means being sweet, it means we're all one big mix up family. All of us are intertwined with each other. And when a part of the Jewish body is hurting, then the entire Jewish body is hurting. Well, right now, this is what I thought of when thinking about the plight of the Jews in the Ukraine. We're talking about tens of thousands of Jews who are running for their lives, who are displaced, who have nowhere to go, who have no food, who have no shelter, and who are trying to find ways to cross the border. And we're doing everything we can, Israel and the Jewish community around the world, to try and help. Many of you are older than me on the call now, but I have never seen anything like this in my life. I've read about this. If you've read stories of the Holocaust, you read about Jews fleeing for their lives. That's what's going on now in the Ukraine. And it is very, very expensive to run away.
people don't, you have to bribe people. You have to bribe the police. You have to bribe the guards. You have to bribe the truck drivers. And there are Jewish orphanages. There are hundreds of Chabad centers and synagogues around Ukraine. People don't realize that Ukraine is home to Jewish history, particularly if you have Hasidic roots. I'm sure many of you on the call tonight have Hasidic roots that go back to the Ukraine. I can think of the Hasidic dynasties of Ruzhin and Chernobyl and Mezrich and Sadigura. Tibi, you probably can name even a few more. There are dozens of Hasidic dynasties that were rooted in the Ukraine. The history of these communities is just extraordinary. And some Jews, actually not just some, but there are many that stayed behind, that have tried to keep Jewish life alive. And we're watching it all go up in smoke. And it's heartbreaking and disastrous. Kol Yisrael arevim ze bazeh. I appeal to everybody. We got to be on the right side of history here. And we are responsible. When any part of the Jewish body is hurting, then all of us are hurting. And if there's some way that you can help, some way to give tzedakah, there are a number of different organizations now that are sending money to help. As I said, it's very expensive to flee. And there are a number of organizations that are helping. And in particular, they're helping people get to Israel. So folks, if you didn't believe that Israel was important and you were taking it for granted, after the Holocaust, Israel, that's another country. You could just as easily live anywhere else. There's lots of places where Jews live. There's lots of places where Jews can live free lives. Well, guess what? I don't see America taking in any Ukrainian refugees. I don't see Canada taking in any Ukrainian Jewish refugees. There's only one country in the world that's taking in, probably they will end up taking in 75,000, at least, Jewish Ukrainian refugees. Only one country in the world. So thank God for the state of Israel. And be careful criticizing the state of Israel. And make sure you're on the right side of history. I'll say it again. Kol Yisrael arevim ze bazeh. If you didn't know why we had a state, now you do. Because when any part of us is hurting, now we can actually do something to ease the pain. So yes, I see Rabbi Sachs is showing on his screen that it is Refugee Shabbat. So there's another plug. I know his words tomorrow at our services are going to focus on refugees. I hope those of you who can will join us for services either in person or on Zoom. This is a Shabbat where we raise awareness for the plight of refugees, not only Jewish refugees, but Jewish refugees around the world. And we don't really need a Shabbat. Just turn on CNN and you'll understand why it is so crucial for the Jewish community in particular to speak up against the plight of the homeless, the plight of those who are living under tyranny and oppression. And I know that you all join me in praying not only for a Shabbat Shalom, but an Olam Shel Shalom, a world that is at peace. And let's hope that the wise-minded leaders around the world can do what it takes to stop this bloodshed and bring peace back to the world. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. Thank you so much, Rabbi Grover. Along the same line, tyranny and oppression. Our rabbis have tried over the last couple of centuries to infuse the Jews in Ukraine, in particular in the Chabad communities, with energy to overcome all these atrocities that happened to them during the pogroms times and the Second World War, and even before. And they picked this line from our prayer that we recite when we replace the Torah in the Ark, when we take the Torah Ark from the Ark on Shabbat, Brit Shemeh. And they created this song with the lyrics in Ukrainian and Russian. And really the translation goes like this: I fear no one and believe in no one except the Lord alone. There is no one besides him, the only one. And
I think we all need that little infusion of energy and hope that the war will stop. The war should stop, must stop very soon. And let's sing this song in solidarity with our brothers and sisters in Ukraine. Try to sing the 999 part when we get there. Try to sing along with me. Nie bajowся nikogo i nie wierzę nikomu. Tylko Boga одного. Nie boюся никого и не верю никому. Только Бога одного. Нет, нет никого, не боюсь я никого. Ай, дай, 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 дай. Нет, нет никого, не боюсь я никого. Ай, дай, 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 дай. Нет, нет, не боюсь я никого. Дай, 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 дай. Нет, нет, не боюсь я никого. Ай, дай, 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 дай. Нет, нет, не боюсь я никого. Дай, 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 дай. Нет, нет, не боюсь я никого. Дай, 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 дай. Нет, нет, не боюсь я никого. Ай, дай, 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 дай. Нет, нет, не боюсь я никого. Дай, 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 дай. Ай, дай, на, дай, на, на, дай, на, на, дай, на, на, дай, на, на, дай, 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 на, на, дай, на, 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 дай, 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 на, на, дай, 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 на, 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 дай, на, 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 дай, на, на, дай, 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 на, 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 дай, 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 ай, дай, на, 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 дай, на, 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 дай, на, на, дай, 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 на, на, дай, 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 Ay, dai, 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 dai. All right, that was Nie boюся никого, have no fear of anyone but God. Now I'm going to share my screen for the reading of Psalm 121. שיר למעלות, אשא עיני אל ההרים, מאין יבוא עזרי. עזרי מעם אדוני עושה שמיים וארץ, אל יתן למוט רגליך, אל ינום שומרך, הנה לא ינום ולא ישן שומר ישראל. אדוני שומרך, אדוני צילך על יד ימינך. יומם השמש לא יככה, וירח בלילה. אדוני ישמורך מכל רע, ישמור את נפשך. אדוני ישמור צאתך ובואך מעתה ועד עולם. A song of ascent. I lift up my eyes to the mountains. Where does my help come from? My help comes from the Lord, the maker of heaven and earth. He will not let your foot slip. He watches over you, will not slumber. Indeed, he will watch over Israel, will neither slumber nor sleep.
The Lord watches over you. The Lord is your shade at your right hand. The sun will not harm you by day, nor the moon by night. The Lord will keep you from all harm. He will watch over your life. The Lord will watch over your coming and going, both now and forevermore. Amen. Prayer in place of Mourner's Kaddish. Ribono shel olam, Elohei aruchot lechol basar. Master of the world, God of the spirit of all flesh, it is revealed and known before you that it is our fervent desire to praise your name and to remember and honor our beloved. Please say the Hebrew name of the person you sing Kaddish for. By reciting the Mourner's Kaddish in the company of a minyan. Though circumstances prevent us from doing so, may our yearning and prayers find favor in your eyes and be accepted and received before you as if we had prayed that Kaddish. May you grant hope and healing to all who suffer, and may we soon be able to once again safely gather in holiness and joy. May your name, Adonai, be elevated and sanctified everywhere on earth, and may peace reign everywhere. Oseh shalom bimromav, hu ya'aseh shalom aleinu, ve'al kol Yisrael, ve'imru amen. Jody Katz, happy birthday to you. This is the song we're going to say goodbye to you and to everyone else here tonight. Shabbat Shalom, hey, Shabbat Shalom, Shabbat, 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 Shabbat Shalom, Shabbat Shalom, Shabbat Shalom, Shabbat, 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 Shabbat Shalom, Shabbat, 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 Shabbat Shalom, Shabbat, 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 Shabbat Shalom, Shabbat Shalom. Shabbat Shalom, Shabbat, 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 Shabbat Shalom, Shabbat Shalom, Shabbat Shalom, Shabbat, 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 Shabbat Shalom, Shabbat, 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 Shabbat Shalom, Shabbat, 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 Shabbat Shalom, Shabbat Shalom, Shabbat Shalom. Shabbat, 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 Shalom. Shabbat, Shalom. Shabbat, Shalom. Shabbat, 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 Shalom. Shabbat Shalom, everyone. יישר כוח, טיבי.